bantu basezilalini bethunana ukucela nje kakuhle khaniyeke nyale nto leni yomani sithi siphakeme ngoba sisedolophini. Yazi uthi xa upha emakhaya ugqithe xa kosisi abaphashile basezilalini bakuhleba kuyucema bakuhlebi. Even ngoku kufuneka nxa sogqithe xa ube ngoku mhlawumbe evenkileni uphinde ubuye futhi uphinde ubulise futhi ubulise okanye ukunompakamo wena kuthi uphakeme. Hayi bethuna naqala nje nike niye senze bona basigodwe ngoku uqonda ba hayi amalindi asemakhaya hayi uyucela wayikhomkhomu lo nayo yengoku bantu phakeme ngenxa yekhomkhomu hayi kaloku asisiza kubahla xa kulwandle baphinde futhi into ephinda futhi ibe ingxaki futhi le ndaba yemali. Yo ucela imntaba yemali ucela 10 mama bagwadayo ucela 10 xa ungenalo kawunalo nobhuti beboxari naye ecela imali xa ungenayo unayo ke notata bebox obhuti ababe bomqombothi ucela ama 5 rand wesikali xa ungenayo 5 rand awunayo ke mamela kaphe ungabi nayo kwakho ke uyothupha ke hayi bethuna hayi ndiyakhuza ayinesiphathe kakuhle imbali yethu vele emakhaya singaba semakhaya nathi khanye kusiyuca yini baxa bazothi zenze idolophu yini Jesu ndiyakhuza asenzanga basibini ikhumkhum lulwandle